Ӧҷең матыр. Пістің чонда чоохтазадырлар, Ӧҷең матыр алып кізі полтыр тіп. Ол позының хыйыхтатхан чонына турызып, аттығҷызын сыдамахтығ кӱзін кӧзіттір. Ол туста хакас чонына чаанаң Моол ханы кір турҷаң полтыр. Ӧҷең матыр Моол ханыннаң кӧп чааласчаң полтыр, чоохтазадыр пістің чон. Пірсінде Моол ханы пазох чаанаң килтір. Ӧҷең матыр адын изерлепче, Ӧҷең матыр ох чаазын тиргіленче. Аның сын чайзаңнары аалларҷа чон чыыпчалар. Ӧҷең матыр арбын позыраана мӱнген, ахтығ хас тоозынаң пас ӱстӱнде полғабызып чоох тутча. Амыр кізілер, Моол ханы харасхы хара пулут осхас чаанаң килче пісер. Олар хой чӧрҷең чазыбысты хобырах сігенге айландырарлар. Інек чӧрҷең чирібісте иңеліг от халдырарлар. Чылғы чӧрҷең осхылларыбыста чылбыраң тас артызарлар. Одыбысты учурып, ойба кӱлні чаярлар. Очых тазын унадып, орах оймах халғызарлар. Амыр минің чоным, чоннаң, охнаң удурлаңар Моол ханын. Олған узахты, апсах инейні турызып арачылаңар, чоным, хайраным. Минің соомҷа тастар, чайзаңнар. Ат табан алтында хара чир халтыраза тӱскен. Чил халсарығ пазынҷа толғала тӱскен, пулут осхас тоозын чазына чаап салған. Ол тоозыннаң чіккейте тутхан ікі хулахтығ ат пастары ла хасхайысча. Пычах пізі сыртылығ ікі тасхыл хости турча, ол тағларның олиинда часпаң сӧл чайылча. Пееркі таана Ӧҷең матыр сыға салған. Хаттығ холынаң ат пазын хасхайта тартхан, кӧрібізер полза, Моол ханының чааҷылары Архы тағының тигейін чайғыда азых турған сӱтке тӱскен хара сеек чіли чаап салтырлар. Таға артыл парған хара пулут ла чіли тымыл партырлар тағ тигейінде. Ох чааларын аттарының ікі хулах аразына салып, Ӧҷең матырның чонына позыдарға тимде одырлар. Ӧҷең матыр чонынзар айланып, моолларнаң пурнирға танығ иткен. Че маңнанмааннар олар. Мооллар суғыннарын позыдыбысханнар, астығ тілліг тіріг хастоларын орладыбысханнар. Ах от ӱстӱне хызыл чахайах чіли ізіг хан тамҷылаан. Хай пірезі аттаң аңдарылған, кістезіп, оғыранызып, аттары тастых ойлас сыххан. Амды пістің сыйыбыс, кӧр халыңар! Хыйғы салған Ӧҷең матыр. Пастухтарның суғыннары кӱскӱдегі парчых ӧӧрі чіли чоғысханнар. Моолларның аралары арымни тӱскен. Оларны ӧтіре тигір чарии кӧріне тӱскен. Че тағ тигейі кистінең Моол ханының чоны пазох сыхчаанына сыхча. Суғыннар ікі тағ хыринаң позып тӱскеннер. Ол чағын хызында тоозылбасча тоозын турыбысхан, тохтабасча кӱгӱрт нызырабысхан. Урунысхан суғыннарның пазынаң от сағылып, тигірнең чир тиксі кӧйген чіли пілдірче. Учурасхан суғыннар хара пулутсар хада ойлазып, анаң чіке хара чирге тӱзіп, ханат чӱгі халбаанҷа, чир хыртызына хазыл турадырлар. Ибіре-сибіре кӧрібіссе, Ӧҷең матыр тӱс алтынҷа ханда турча. Ибіре кӧп нимес алыптар ла халтыр. Хан позырах адының тоң кӧксін Моол ханы ысхан ох чаа чараса апартыр. Ӧҷең матыр аттаң чазы халды. Аның чарым кӱзі ле халған осхас ам. Ӱр чааласханнар олар. Уламохтың ачығынаң постыр Ӧҷең матыр ох чаазын, уламохтың орластырлар тіріг хастолар. Моол ханының туйух ханы чіли турған чонында Ӧҷең матыр ат соох, сиден ізігі асхан чіли азых чир халча. Че пазох сыхтыр ол саринаң чааҷылар. час чарылған чабылғай тӱскен. Моол ханының тіріг хастозы Ӱҷең матырның чӱрегіне хазылған. Сығара тартарға холтыы читпеен, хабас итчең чайзаң халбаан. Ӱҷең матырның тӱс парғанын кӧріп, моол чоны ағын суғли тағ тӧбін тусхан. Ӱҷең матырның чааҷылары чааласчатхан чирні тастап, Ӱҷең матырны ады кӧзінең хаап, чир суғларына тискеннер. Пирік чирде ағын суғның тааны чилі сабыр чирді чыып, постары тағли, тайғали чазынғылабысханнар. Моол ханы апсах инейлерні чол читпезін ӧдіріп, тоғырланғанын азыр ағасха іліп, малны, чонны сӱр парыбысхан.